Karibu ndugu mpenzi kutufata tena kwenye video yetu ya leo. Leo tunawakaribisha tena kutufata hadi mwisho na kupenda video yetu na kuweza kuigawa kwa watu wengine. Mafundisho yetu ya leo tutaipata katika kitabu cha Yohane sura 14 mstari wa 1 hadi wa 3. Inasema hivi: Msifadhaike mioyoni mwenu, mnaamini Mungu, mniamini mimi vile vile. Katika nyumba ya Baba yangu ni makao mengi. Kama sivyo, ningaliwaambia ninyi. Ninakwenda kuwatengenezea ninyi pahali, na kama ninakwenda kuwatengenezea ninyi pahali, nitakuja tena na nitawakaribisha ninyi kwangu. Pahali ninapokaa mimi, mkae vile vile. Ni neno la Bwana. Ndani ya video yetu ya leo tutazungumzia juu ya makao ya waamini au mahali waamini watakaa. Mahali waamini watakaa au makao ya waamini. Maneno haya ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Yohane ni maneno ya mwisho ya Yesu kwa wanafunzi wake. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Ninakwenda mbinguni kuwatengenezea ninyi pahali. Wanafunzi wa Yesu walifadhaika sana. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na tumaini ya kwamba Yesu anakuja kukaa pamoja nao hapa duniani na ni yeye atakuwa mfalme wa Wayuda. Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake msifadhaike kwa sababu ninawaambia ninakwenda kwa Baba yangu. Akawaambia kama ninawaambia ninakwenda, mnaamini Mungu na mimi mniamini vile vile. Kwa sababu katika nyumba ya Baba yangu ni makao mengi, na ninakwenda kwa Baba yangu ili niwatengenezee ninyi nafasi. Ndio maana somo la leo tunasema makao ya waamini au pahali ambapo waamini watakaa. Katika somo hili Yesu anapenda kutuambia tusifadhaike. Tusifadhaike sababu kweli tuna mambo mengi yanayotufadhaisha. Ndio maana Yesu alisema na wanafunzi wake, wa mitume wake, akisema msifadhaike. Ni kwa faida yenu mimi niondoke kwa sababu ninaenda kuwatengenezea ninyi mahali. Neno la Yesu kwa siku ya leo anatuambia na sisi tusifadhaike. Mambo ni mengi ndani ya dunia, lakini Yesu anasema usifadhaike. Unaamini Mungu, umwamini vile vile. Mioyo yetu katika dunia inafadhaika, lakini dawa ya mafadhaiko yetu ni kuamini Mungu, ni kuamini Yesu vile vile. Mafadhaiko ya moyo wetu ni ya kawaida sababu tunaishi ndani ya dunia. Hata ukue mtu wa aina gani, ukue na cheo, ukue umesoma mengi, ukue haukusoma, ukue hauna cheo, ukue umepata mali nyingi, ukue hauna mali nyingi, maneno ya dunia yanatufadhaisha. Hata Wakristo vile vile wanapitia mambo magumu, wanakunywa vikombe vigumu ambavyo vinawatatiza vile vile. Japo hii wanaishi pia neema na utukufu wa Yesu Kristo ukiwafunika katika dunia hii. Yesu anasema tuamini Mungu na tumwamini Yesu vile vile ili kuweza kufariji mioyo yetu, kwa sababu anajua yeye asiyeamini Mungu, yeye asiyeamini Yesu ni kugumu kwake kutokufadhaika. Hivi wewe ambaye umemwamini Yesu una dawa ya mafadhaiko, sababu Mungu iko pale, Yesu iko pale, ni kwa ajili yetu sisi waamini. Katika neno hili pia
Yesu anataka kutuambia ya kwamba tusifadhaike kwa sababu tuna nyumba mbinguni. Yesu Kristo anasema nyumba ya Baba yake ni nyumba yetu vile vile. Ninakwenda kwa Baba yangu na Baba yenu vile vile. Haya ni maneno ya Yesu yeye mwenyewe. Ninakwenda kwa Baba yangu ni Baba yenu vile vile. Kwa namna nyingine tunaweza kusema nyumba ambayo ni ya Yesu Kristo ni nyumba pia ya Wakristo. Nyumba ya Kristo ni nyumba ya Wakristo. Ni masemi mazuri yanayotugusa moyo sisi waamini. Lakini yeye ambaye hajaamini hawezi kufarijika na neno hili, kwa sababu mwenye hajaamini Yesu Kristo hana nafasi huko mahali ambapo Yesu Kristo anakuwa. Kama tunavyosema, mbinguni pahali Baba Mungu anapokaa, wale ambao wamemwamini Yesu nao pia ni baba yao, Mungu pia ni baba yao. Ni wazo kutoka mbinguni. Waamini wako katika inji ya kigeni hapa duniani. Sisi waamini wote tunapoishi hapa duniani tujue ya kwamba hapa si mahali kwetu. Maisha ambayo tunayoyapitia tunajua ya kwamba ni ya muda, tuko wasafiri hapa duniani. Lakini kwa maisha yanayokuja sisi waamini wote tutakuwa na makao mengine mbinguni. Haleluya. Kila muamini ajue ya kwamba atakuwa na makao mengine ambayo siyo hapa. Tutakuwa na nyumba mbinguni. Katika mashahiri haya pia Yesu anapenda kutuonesha ya kwamba tuna makao ya milele sisi waamini. Kila muamini ana makao ya milele. Mbinguni ni mahali ambako kunakuwa makao ya kudumu, ambako kunakuwa makao ya milele. Sawa vile tulisema tunapokuwa katika dunia hii ni kwa muda. Hapa katika mwili tunaishi tu katika hema. Lakini ni lazima tuondoke, sawa vile Yesu alisema anaenda kututengenezea nafasi, na tuna makao ya kudumu, makao ya milele ambayo Yesu Kristo amekwenda kututengenezea karibu na Baba yake. Mbinguni ni pahali ambapo Kristo mwenyewe anakuwa. Na Yesu atabaki kule pamoja na Wakristo wote, pamoja na waamini wote. Ndugu mpenzi, unangoja nini kumwamini Yesu Kristo? Katika dunia hii tunaishi tu ni maisha ya muda. Ni lazima sana ungeangalia maisha yako ya kuja utayaishi namna gani. Wale wote ambao wamemwamini Yesu Kristo, Yesu anasema wanakuwa na maisha ya milele, wanakuwa na makao ya milele, makao ya kudumu. Nyumba yetu iko mbinguni ambayo haikutengenezwa na mikono ya watu, sawa vile tunatengeneza nyumba zetu hapa duniani. Nyumba ya mbinguni haitengenezewe na mikono ya wanadamu. Mbinguni ni pahali ambapo Kristo mwenyewe anakuwa, na Yesu Kristo atabaki pale na waamini wote, na yeye mwenyewe anasema pahali mimi nilipo nanyi mtakuwa pale. Tutakuwa pale pamoja na Mwokozi wetu Yesu ambaye alikuja ulimwenguni, akazaliwa na akaishi kama mtu, na alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Damu yake ilimwangika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alafu Yesu Kristo wakati ameishi hapa duniani anaambia wanafunzi wake ya kwamba anakwenda mbinguni ili akwende kututengenezea sasa makao ya milele. Siku moja tutamuona Yesu. Yesu alikwenda ni kweli, lakini siku moja tutamuona. Hivi shika sana ndugu mpenzi, na shika sana baba mpenzi, shika sana dada mpenzi,
imani ambayo ulio nayo kwa Yesu Kristo, kwa sababu siku moja utamwona huyu Yesu Kristo. Katika mashairi haya pia Yesu anapenda kutuambia ya kwamba Yesu atarudi tena kutuchukua. Ni neno la kututia tena moyo sisi waamini. Atarudi tena kutuchukua pamoja naye. Yesu Kristo mwenyewe anasema, nitakuja na nitawatwaa muje pamoja nami mahali ambapo ninakaa na ninyi mtakaa. Tunapoishi hapa duniani tujue ya kwamba Yesu atakuja. Yesu atakuja kuwakusanya watu wake wote. Yesu atakuja kuongoza waamini katika urithi wao ambao amekwenda kuwatayarishia. Kuja kwa Yesu mara ya pili hatuwezi kuisahau. Hata kama tunaweza kufanya miaka ngapi hapa duniani, tusisahau ya kwamba Yesu Kristo atakuja tena. Na hii ni baraka kubwa kwetu Yesu arudi. Kwa sababu Kristo ambaye alikuja mara ya kwanza, alikuja kuteseka kwa ajili yetu. Lakini pia ni faraja yetu kwa sababu Kristo atarudi ili kuwafufua wale ambao wamekufa ndani yake. Na sisi ambao tungali hai, akija leo basi tutanyakuliwa pamoja na kwenda sisi sote mahali ambako Yesu Kristo amekwenda kututengenezea. Yesu atarudi. Usidanganyiwe unapoishi maisha ya dunia hii, unafikiri ukikufa hakuna tena jambo lingine. Hapana. Hata ukifa Yesu Kristo atakufufua na tutakwenda sasa sote kuishi pamoja naye mahali ambako alitutengenezea. Watu ambao wanaishi katika dunia hii bila kukubali Yesu ndani ya maisha yao, wajue kwamba wanapoteza vitu vingi. Wanapoteza mambo mengi. Bila kuamini Yesu, bila kuwa mwanafunzi kamili wa Kristo, hautajua ya kwamba Mungu Baba ya Yesu Kristo pia ni baba yetu sisi waamini. Unapoishi mbali na Mungu, unapoishi haumwamini Yesu Kristo, hautajua ya kwamba Mungu ni baba yako vile vile. Wale wote ambao wamemwamini Yesu Kristo, ingawaje wanaishi katika dunia hii, wanajua ya kwamba wana baba mbinguni ambaye ni Mungu muumbaji wetu. Na Yesu Kristo anahakikisha hili akisema ya kwamba ninaenda kwa baba yangu na baba yenu vile vile. Wale ambao wanaishi bila kuamini Yesu Kristo hawajui mambo mengi na hawajui ya kwamba maisha yao ya kuja wataishi wapi. Lakini waamini wao wanajua ya kwamba maisha ya kuja watakaa pamoja na Yesu Kristo karibu na baba yake mbinguni. Ndugu mpenzi, wakati wanakuuliza baada ya kufa kwako utaenda wapi, haujui. Kwa sababu haujakubali Yesu Kristo ambaye ana nafasi ambazo ametengenezea wote ambao wamemwamini. Waamini wote wana nafasi karibu na Mungu. Yesu alisema, katika nyumba ya baba yangu makao ni mengi, na haingelikuwa singeliwaambia ninyi. Ninaenda niwatengenezee mahali. Nitakuja tena kuwachukua ili mkae pamoja nami karibu na baba yangu. Hii ndio Yesu anasema. Hivi wewe ambaye unaishi haujamkubali Yesu Kristo, haujamwamini Yesu Kristo, ujue kwamba maisha yako ni maisha ya kufadhaika. Haujue baada ya kufa utaenda wapi. Haujue hata kama una mali nyingi hapa duniani, mali hii ni ya muda. Baada ya haya utakuwa mtu gani? Tayarisha maisha yako ili uwe na nafasi katika ufalme wa Mungu. Kutayarisha maisha yako ni kukubali tu Yesu Kristo, yeye ambaye alikuja kutuokoa, akafa msalabani kwa ajili yetu ya ulimwengu mzima.
Alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi sote ndani ya ulimwengu mzima, na alienda kwa Baba yake mbinguni. Alimaliza kazi yote ya wokovu. Alienda mbinguni ili aende sasa kutayarisha mahali ambako wote ambao wamekombolewa ndani ya hii damu ya Yesu Kristo watakaa pamoja naye. Ndugu mpenzi, haujamwamini Yesu, hawezi kujua lolote kuhusu Mungu kuwa baba yako. Hauwezi kuelewa lolote kuhusu Yesu kuwa mwokozi wako. Lakini kusudi uelewe haya ambayo ninayoyasema, uamini tu Yesu Kristo, umkubali katika maisha yako na uwe mwanafunzi wake. Umfuate kama vile anavyosema. Tumfuate yeye, tumwamini yeye. Kwa mwisho wa somo hili letu, tunapenda kuwaambia ya kwamba kila muamini ana makao. Na tunapoishi ndani ya dunia hii, hata kama tunaweza kupita ndani ya shida gani, Yesu anasema tusifadhaike. Yesu anatuambia nyumba ya Baba ni nyumba yetu vile vile. Makao ambayo Yesu Kristo anaenda kututayarishia ni makao ya milele, si makao ya muda kama vile tunakuwa na makao ya muda hapa duniani. Na tujue ya kwamba siku moja Yesu atarudi tena kuja kutuchukua tukae pamoja naye. Tutasoma Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 9 hadi wa 11. Inasema hivi: akikwisha kusema maneno hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mumesimama mukitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Jinsi Yesu alivyopanda mbinguni, tena atakuja hapa duniani. Ndugu mpenzi, tayarisha makao yako ya mbinguni kwa kumwamini tu Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo, utakuwa umejitayarishia nafasi karibu na Baba yake aliye mbinguni. Nafasi ambapo Kristo iko ni nafasi yetu sisi wa Kristo. Usidanganyiwe ya kwamba Yesu Kristo hatarudi tena. Yesu Kristo atarudi. Ni maandiko ndiyo yanasema vile. Basi asante kutufuata mpaka mwisho. Naamini neno hili litakusaidia. Naamini neno hili litakupatia tena matumaini. Wakati ungali hapa duniani, tujue ya kwamba sisi waamini tuna makao. Lakini wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo, hawana nafasi na hawana makao ambako sisi tuko na makao. Hawana makao ambako watakaa mbinguni. Basi asante kutufuata. Mungu atusaidie. Ni mwito wetu sasa, tunakuita tukisema ukuje kwa Yesu Kristo, umkubali kwa sababu alikuja mara ya kwanza ili aje achukue dhambi za ulimwengu mzima, na anayemwamini asipotee lakini atakuwa na uzima wa milele. Kubali basi mwito huu wa Yesu Kristo na uje kwake uweze kukutayarisha nafasi yako karibu na Baba yetu aliye mbinguni. Asante.